Kardom nali tum same chini lo US laben ke Israel chelang si Iran at tengkeng dut lo February 28 arni. Sitame bangso prang dalang ni tumang bong ka chelang uli ka jirding pig lo. Sitame la February 28 arni ka tengkeng nang ko ka thebang ke hala Iran tum same nuclear weapon selam ji polam dolo. Amar si US laben ke Israel tumbang matha lo lage phere me mialam lo alang tumang khang nang populo ke kham khedun lo. Amar si alang tum tengkeng dut lo Iran at. Hala bangso ka tengkeng hud Iran lo inut supreme leader Ayatollah Ali Khamenei alang li stame thidun lo lapena jog Iran dum stame dojoy jesi alang li tumta puthot tengkeng thulo Israel anan laben ke US military base alang li tum tengkeng lo USA lapen ke Israel dumbang alang li tum isi Kaphere sodo Iran phan ate Iran dumbang hala nani Hamas tho Hezbollah tho arlo song pusipulo adhe country dumbang alang li tum phan arlo song pulo stame adhe country dumbang ke arlo song pupu pe Sitamela US rapeng Israel alang tuma matha lola Iran ke arlo song panane Hamas Hezbollah tuman supported posila ke Kaphere me milo blo alang litum longjong si nuclear weapon dokok lo protang te phere me piglo blo la suppose kham khed no Sitame Iran tumta dojo jesi alang litum same puthot alar chi huilo labeng ke February 28 polotang te pinyan ke lege kon lo March 17 an lo bangso Aron jut eloma Kerap tang stame Donald Trump mang ninje lo bangso Aron lage report made 5 weeks an nam ji plo ila bang ya hok hak non stame ron ju jela ron ki duji bang ya phia lam lo a phi ong a hearing tang ong monit stame pupu stame thilo stame pinan ki thike Iran at si thilo nali to man keram tang stame nang than lo school pupilo hospital pupilo di civilian mate rong aso pupilo osomar pupilo dak pen an ke thidun lo Kache tengkeng mangge ihin pen tengkeng chot pukali lo kache tengkeng ke pupu same che tengkeng lo pus tame missiles lo po hapuna pe me missiles nang lo po la so pen a jok pen anda mangge thilo la pen non a situation man koson non lo man koson lo hala so alam me tum thie pen Chethan March 14 pen 16 ang bong alam lo Iran tum stame advanced big missile alang tum 7 Troxian missiles lo lupu Ajur tepik missiles. Labang alang itum use yepin mate alang itum ipin lang. Lason a missiles tame alang itum pangjar lo abilo. Halabang so a missile men lake sejil polo. Chat pik bu. Super fast missiles di Iran bela chele vis pu adiman bang so a missile ki pale jipan ke 7 minute an da jok pu. Chat pik pu sipolo. Laban ke bang so sejil a missile pan alang tum dancing missiles pus nami pupu ko people uploadang te halal so a missile pan intercept uploadang te la abdun phun ji phan bangke sungkrung polo a technology same advanced pe alang tum bang so Troxian missiles ke lopen bang net ke ban bang ke hadak areng huso nang lo polo Israel atum sam Israel atum da dojoji si puthot Iran ad nang tengkeng thulo nani Hamadan laben ke western Iran nad laben ke alang litum ke target lake nani police station nani factories nani military base la sonong se alang litum target lo Iran tum a government me paklang teng polotang de 42000 an IM ke vir lo polo nani munitum ahem laben ke hospital ahem punon factory ahem punon laben ke school punon la kadok ave pangrum pet pen 42000 an IM arit bang ke vir klung lo nani to matha tha 42,000 alam si 42,000 eri tum jong si matha lo product te ko anu ne dakan hok labang eri tum US ana jong si lang lo product te Donald Trump alang li same social media long program a post alang li chepak lang lo alang li paklang lo la khurch po dim la Iran tum hadak pen si pena an ke jang tu same ang tan supply pu hala so dim same kateng kheng pot la video same alang li paklang lo la pen ka alang li kai ki same ka chipindak do pu US atum ke jola da ke la son tengkheng alo hada ke la son tengkheng alo Iran tum ke nong ke aje kong bilo to lai program alang li social media on post lo alang li ke hello ni tum se hai thorlo pusi Donald Trump ke ningje pon sitame alang li na NATO long ke do a countries na ni France pono Germany ponon UK pono alang li tum ma same Kerap ke Kehang hadak Strait of Hormuz long hadak bangke isi atowar lo langlong atowar lo hadak pensi hapunat pensi pinang an ke jang tu stame ang tan ke supply amasila Iran tu mang same pa supply long le de lo hadak block check totally block bang kan lang same pinan ke block check lo
amat si hadak protect pinang ji pula US bank ke mate Donald Trump bang pulo halaso Strait of Hormuz podi bang ke protection pinang ji pulo laso posi ron kachedan atelong hadaga Strait of Hormuz long pawang nang ji pulo alang di chuning rilo nani NATO long countries do ana tu man stame bang velang non mat ke Iran abang Israel Aron ke do bom lo sitame Aron bang indang pon bom lo Israel tum bang isi planning do lo nani Lebanon hadak Lebanon khech pula tum sidu do lo arlo song si pulo hadak sama alang litum ka tanking ji phana litum planning lo labing ke tanking pon elo pulo along mentok pon ke tanking pon elo kado ka weapon 850 an amunit hadak Lebanon long ke thi elo pulo la Israel tum ka tanking pen an Lebanon amunit tum stame rat tum stame hadak amethang hemari chi do ai si alang tum ahemari sami chi unang lo pulo laban ke Iran tum stame dojo je si alang litum put hot drone stame lo tu lo laban ke Iran tum bangso drone ke lo hod hala Dubai airport long stame asabo ke mecho de lo pu mecho det khangga an ke kalilang stame mecho de lo pu sipu pon lo Iraq laban ke Kuwait long US military base jo hadak sitame tanking nam lo Iran tum bang Oman laban ke Egypt adet tum ke alang litum phan mate Israel laban ke Iran tum phan monsom ke wan je pansi bori lo alang litum talks ke padoji pansi bori lo sitame pupu same ready avela Israel tum same kroi laban ke Iran tum same kroi Iran tum ningje lo talks ke ni tum ke ningang he ni tum ke methang adet pan protection mas ni tum tem bom penan adet tum ke matha ke sung sitame do lo athela Iran laban ke Israel aron jong si do bom lo plutang ke hala Strait of Hormuz long sitame joy ke pen ala telong pen la jang tu supply sitame long ni det lo amat si penan a country penan adet amuni tum ke Kaphere so bangela lo jang tu ador bang ke bat po athe main hala international hala jangthu ke supply ke la Strait of Hormuz pen sialang tum ke supply pu stame hala jongsi Iran tum jongsi padam long de lo pulutang te la bang ke sika sik sak dok ko international market phan la jangthu especially jangthu de ke lo gas lo la hypen pen US official pen paklang pon lo Iran ma missiles ke avelo ki jullo neli tum tengkheng lab lo missiles nana si domani nitum thinking labo palang no labo same Iran domang pulo nitum non answering tangkring lang labe ke nilitum chesong bom ji nilitum dead phan nilitum cherai kom bom ji nilitum talks ke nang ni pulo same US domang ke Iran domang kijulo kivir lo jakong avelo pulo sigi pudon labe ke ahok ahak jakong avelo kalilang non mat ke Iran dum same tangkring wen chesong bom lang munit bang ke ti lo same alang litum ta give up elang surrender delang lapeng alang itu mustame sejil asonson amizal advanced technology amizal alang itu mangdo lapeng halapan bangke phere nangko bothe bangala son lo jongsi phere re poson de Donald Trump same hala NATO long ke do country nani France pro Germany blogela UK pro alang itu man chuhang hilo wang ra nang rap tha Strait of Hormuz along protection nang pitha pke alang li ningje je lustame non bangke la NATO long ke do country pan same tuning ri nang set Tasi dak penil tum same chini lo ke pine Kaphere ke do alang tum same phere repin ke kali labe ke nili karjulo tengela son lo hala Israel long Netanyahu alang di sitame public atheng no wangwe pin po alang ni kona tong do ne kado ka visame chi ni pusi pupon lo lasi kopi polo plutang de thiketi thede thaiji thi thelang sitame kopi polo plutang de last time Israel tumta Iran phan Kaphere do lo athe Iran long inut de supreme leader Ayatollah Ali Khamenei alang lipan party lolo la ben ke alang li tum matela Iran tum same alar chi hu thai ji alang tum alar ki chi hu ji ke lage Netanyahu alang li phansi apran kar mudji pu matha thai ji asil hai ka doka ve ka che bheri pusalang ni bang non ma ke klang te thai lo penan expert ma ningje lo bang soron ma ke non ma ke jujje hilang pulo lan su si kang dang hilang pulo nali tum kopi lo ke mata bang soron juda pran ji ma mate bang soron bang jujje hilang lo la benga thek to ma ninghang ma la son lo alang tu bang bong prabjit me talks open bang soron bang ke chepang samte pulo tasi nili jungjung ke matha la son lo la soron bang ke prabjit ben juda son de mesenji pulo athe alang tum pena joine la anso se ingdang bonde thai ji ron bang ke athe NATO tum jong si puthol thur lo pulo tang te ha punat Iran tum supporter tum se puthora det pena det ji thuli po tapi ga det pena det jong si rondo lo plutang te nadi tum same a result ko som chini lo lang bangke kone tum Chethan am chonang ka preg video long puthot Chethan thorang do metang me kardom